Shownan basta aña pasá, aña 1991, un formidabel documentario tocante historia di henter Antia y Aruba a wordo producí, a wordo trahá, gracias n'e canal nacional hulandes NOS, kende a incorporá Tele Kòrsou y Tele Aruba tambe aden como co-productornan. Tabata un excelentísimo produccion, na cua un team grandi di conocedornan di historia di tanto nos mes hendenan como di un grupo hulandes a dedica lunanan largu pa trece cierto cuenta y historianan dilanti. Mi ta sigur cu un cantidad di nos hendenan nunca a mira e documentario aki, cua personalmente mi ta haña ta masha pica mes, pasobra ta bale la pena un ciudadano conoce Maske ta un alguito di su isla òf su pais. Luis Daal, ken pas deskanse, a sòru e tempu ei pa e sinopsis i esnan ku a kondusí e entrevistanan riba e islanan tabata entre otro Reina Joe, Ito Tromp i David Christian. Segundá pa un ekselente narashon di Andy Daal. Di unda e kantidat di plaka bini pa e logro grandi ki? Bueno, di un organisashon ku ántes tabata yama Sticusa i tambe gobièrnunan di Kòrsou i Aruba. Oke, shownan, ban skucha Nidia su anékdota siguí pa un komentario bastante interesante ku Angel Salsbach tin di konta nos. Tantu Nidia komo Angel tabata bastante pidayon riba e grabashon aki. Wel antes, ora fiesta cuminsa, un por a balia tumba. Pasobra ta ta considera tumba un balia poco ordinario, pasobra mester a yanga mucho pa balié. Ta ora e señoritanan mas fini bay cas, cu bira poco laat, por a balia tumba. Awor mi tata tabata pilar di misa, tabata colectant, tabata canta na cor, e tabata canta, e tabata carga lanterna ora tin procesion paden, e tabata carga shelo ora ta tin procesion pafó. Pero como bon antiano e ta ta gusta balia su tumba. Pero prome na ya cu si tin fiesta djasabra anochi e sigui te djadomingo marduga, pastor tende un muziek den lehania ey, e ta subi cabay, bay fiesta, drenta, bati zwiep den fiesta, kibra fiesta. Anto awor mi tata a haña den un fiesta djadomingo marduga, pastor a yega cuminsa bati zwiep den fiesta, Mi tata bai bula un bentana, pero e bentana ta chikitu. El a keda pegá na dos den e bentana. Pastor a suta e parti di anatomia ku a keda presentá ku ta mas un ta tin. Pero mi tata di ki mi tin kunes. Ta na kara ta konosé hende, pa e banda no por konosé hende. Siguiente dia el a karga su lanterno ku un deboshon ku si ba mir'é lo ba kere ta San Martin de Porres a baha bini abou. Het werk van paters en kloosterzusters was hardnekkig en veelomvattend. Het varieerde van dure meisjesinternaten, waar jonge dochters uit gegoede, merendeels Venezolaanse en Colombiaanse families in alle veiligheid een goede opvoeding kregen, tot aan de andere kant ziekenzorg, bejaardenzorg, leproserie. Maar vooral onderwijs stond bovenaan de lijst. Op het beroemde jongensinternaat Scherpenheuvel werd niet alleen de geest van de Antilliaanse knapen degelijk gevormd, men schonk ook aandacht aan nuttige technische vaardigheden. In de kleermakerij, de timmerwinkel of de autowerkplaats. Het onderwijs door de fraters leverde voor de Antillianen een probleem op. Het was op en top Nederlands. Per slot maakte de kerk deel uit van het koloniale systeem... waarin bijvoorbeeld niet de minste neiging bestond om de landstaal, het papiamento, serieus te nemen. Voor veel jongens uit de kleinere dorpen was dit een handicap... die ze later niet meer konden overwinnen. Frater Martinus a pasa den un basta problema ku nos. Pasobra e tambe a kaba yega Antias, kada yega Kòrsou, e no tabata papia nada di hulan di papiamentu tambe, i mi ta kòrda bon bon manera dia djawe ku ta un siman el a pasa hungando ku un kachó blanku ku e ta laga bula den klas, anto bisa fek, fek. Resultado ta ku despues un par di siman nos a pensa, ah, Un kachó den un lenga straño ku nos no sa ta kiko mes ei na ta fek. Problema bini dia ku nos haya nos ku dus ku ta un kachó pretu. Nos a pensa, ah bon, un kachó blanku ta fek, un kachó pretu ta dus. A dura hopi tempu trobe. Promé ku nos por a realisá ku un kachó ta hònt, anto su nòmber lo por ta Fik òf Dus. Esei ta un di e ehèmpelnan. Pero, por ehèmpel riba tereno di kalkulashon tambe, ta dura bo hopi tempu pa bo komprondé ku, por ehèmpel, vermenigvuldigen ta optèllen. Mi ta kòrda ku dia ku papiamentu a bai skol, m'a bisa e kos aki ku vermenigvuldigen ta optèllen, anto delen ta aftrekken. Básicamente, fundamentalmente den un den un filosofia matemático, hopi hende, hopi maestro di skol den sala a kere ku ta fout mi tabata hasiendo. Asina nos ta mira kon ora ku bo no haña lès den bo mes idioma, bo ta haña bo ku ta dura hopi tempu promé ku bo e konosé e konseptonan básiko. Mientrastanto ku mi ta kere ku si bo a kuminsá haña e promé lèsnan, Den bo mes idioma, e promé manera di filosofiá ku bo mester tin pa bo sigui sierto lèsnan lo bo tine komo base. Anto for djei mi ta kere bo por siña loke ku bo ke.